Em vikingjaple deshudie ученикон ки песте, hem dengjalen vlast upro nečista duhija te palden hem te saskjaren sekova na svalipa, hem sekoja slavost. A akalaitale o anavaje deshudie apostolenge. Prvo o Simon Makerdo Petar, hem o leskoro pral o Andrej, pa o Jakov zavedeskoro hem o pral leskoro o Jovan. O Filip hem o Vartolomej, o Toma hem o Matej, o Cariniko, o Jakov Alfeeskoro hem o Tadej, o Simon Kananit hem o Juda Iskariotski koji hem predanjale. O Isus biçagjalen adale deshudieđenen hem naredinjalenge vakerivaja. Mađan paludrumo ko narodija su na nevreja, hem makoven ki dis samarjanenge. Nego Jan pošukar ko našavde bakre izraeljeske koker. Hem Jandor propovedinen hem vakeren дека авола паше од Царство Небесно. Саскјарен насвален, воскреснен мулен, очистинен лепрознен, палден демонен, бизопаре добинген, бизопаре ден. Мален ни злато ни сребро, ниту бакари коту маре појасија, ниту торба баши друмо, ни душија, ни сандале, ни каш. Соске работнико заслужинала плохајбе. А кога кувена ки саво хем било дис или гав, распучентуме којтано достојно ки лесте. Мачоено до те джикоте на джана туменги олеста. А кога кувен кер, поздравинелне. Ако чачео кер, овола достојно, тумаро мир нека авелки лесте. Ако на овола достојно, тумаро мир нека ирано пестуменге. Ако некој на приминела тумен, ниту шунела тумаре лафија, кога и клона, таро од ова кер или дис, тресинено право таро тумаре пре. Чачева керава туменге полуко као вол содомско хем и гоморско пув, ко судно диве отколку одоле дизаке. Ке ме бичава тумен сар бакре машкаро рува, одолеске овен мудра сар сапа, хем невина чиста сар голубија. Аракен тумен таро мануша соске ка предајнен тумен судунге, хем ка камшикујнен тумен ко помаре синагоге. Ка и кален тумен англо управителја хем оцајра баши манге, баши сведоштво оленге, хем народонге. А кога ка предајнен тумен масекирнен тумен, сар или сокава керен. Соске код ова саати ка ол туменге дендо со треболате ва керен, соске насиен тумен кој керен алафи него од духо тумаре да дескоро кој керел алафи ки туменде. А опрал, ка предајнел пе прале комериве, хем одате чаве, хем очаве ка овен противо родителја, хем ка мударелне. Хем ка овен мрзиме таросарине баши млоанав, ама кој ка претрпинал джико крајо, овка овол спасимо. Кога ка малтетиринен, хем палден тумен ки дис. Нашин ки авер. Соске чачева керава туменге наe панда те доресен те обиколинен о израелска диза кога ка авел очаво манишкано. O ученико наетано упредер о учители, ниту о слуга упредер пло господари. Доста лескетано ученикоске теол са лескоро учители, хем слугаске са лескоро господари. Ако о газде керескоро вакеренале Велзевул, ко бор повише о лескере керутне. Одолеске мадаран олендар соске наe ништо учардо со наете откринелпес, ниту гаравдо со наете дознајнелпес. Со вакерава туменге кокаран луко, вакерен ки светлина, сока шунен ко кан прогласинен ле таро кровија. Мадаран таро окола кој мударено тело, а и душа наштите мударална.
него дарам повише тарокова, кој шајте уништинел хем и душа, хем отело копеко. На бикинала песли дујчирикля баши јек пара. Па ниектар олендар наперал ки пув бизо воля тумаре да дескири. А туменгетане гейнде дури хемо бала кошеро. Емагјар мадаран, тумен сиен поскупа таро бучирикля. Емагјар секој кој признајнела маман англомануша, ка признајнавле хеме ле англомлодат, којтано ко небесија. А кој ко одречинел пес мандар англомануша, емеда ка одречина пес олестар англомлодат, којтано ко небесија. Ма мислен дека алумтеанав мир ки пув, на алумтеанав мир него мачи. Соске, алумте разделинаве мануше таро олескоро дат, еме чеа тарила кири дај, еме бојра тарила кири сасуј, ем душмајне манушеске каовен олескере керутне. Кој мангеле даде или даја повише мандар, наетано достојно баши манги. Ен кој мангела ечаве или ечаја повише мандар, наетано достојно баши манги. Ем кој налела плокрсто хем на джала пали манде, наетано достојно баши манги. Кој кара келпли душа ка нашавела, ем кој ка нашавела пли душа баши манги кара кела. Кој приминела тумен приминела маман, а кој приминела маман приминело коле кој бича гјама. Кој приминела пророко која наве пророкоске, ка преминел пророчко награда. Ем кој приминела праведнико која наве праведнико скоро, ка преминел праведничко награда. Ако некој перела јектаро акала тикне само чаша шудрепајнеја со скетано ученико, чачева керава туменге нисар наете нашавел пли награда.